2 сехет те 50 минут. Мускав-Хусан пысӑк хӑвӑртлӑхлӑ чукун ҫула туса пӗтерсен Шупашкартан Мускава ҫак вӑхӑтра ҫитме май пулӗ. Чарӑну вырӑнӗ ӑҫта пулассине паян правительство ҫуртӗнче пӑхса тухрӗҫ. Вокзала Шупашкар районӗнчи Ҫырмапуҫ салинче вырнаҫтарма палӑртнӑ. Шӑпах унта Мускавран Хусана каякан пуйӑссен чарӑну вырӑнӗ пулӗ. Виҫӗ хутлӑ ҫӗнӗ чукун ҫул вокзалӗ 8000 ытла тӑваткал метрлӑ пулӗ. Харӑсах 1800 ҫынна йышӑнма пултарӗ. Вокзал ҫурчӗпе хушма объектсем 10 гектар ҫӗр лаптӑкӗ ҫинче вырӑн тупӗҫ. Юнашарах автомашинӑсем лартмалли вырӑн та пӑхса хунӑ. Проекта правительство ҫуртӗнче пӑхса тухрӗҫ. Специалистсем палӑртнӑ тӑрӑх, вырӑнӗ кунта сӑртлӑ-туллӑ, унсӑр пуҫне Ҫырмапуҫ салинче пурӑнакансен ҫӗрӗсем те вокзал пулас тӗле лекеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та татса памалли ыйтусем сахал мар.